Oke teman-teman, jadi di video kali ini saya akan unboxing and review sebuah paket dari NLG lagi ya. Oke, jadi ini adalah mesin serut kayu atau planer dari NLG, yaitu Kyoho K282. Jadi seperti apa penampakannya? Ayo kita buka. Oke, yang pertama saya dapat ini jenis-jenis produknya ya, Kyoho. Oke, ini produknya, jenis produknya, dan kita simpan dulu situ. Masih ada lagi kah di dalam? Masih ada lagi ternyata ini. Oh, nah ini dia produk-produk dari NLG ya. Kemudian saya mendapatkan baju berwarna biru. Oke, kita pakai dulu. Oke, ini dia bajunya, Kyoho, dan ada tulisan Cinanya di situ ya, atau Jepang. Kita langsung pakai, bang. Mesin planer Kyoho K282. Oke, kosong. Ini penampakannya. Mesin planer Kyoho K282 ya, mesin serut kayu Kyoho K282. Jadi ini kirim dari NLG ya. Untuk teman-teman yang mau beli produk-produk dari NLG bisa langsung cek di deskripsi, nanti akan saya taruhkan di bawah. Oke, yang pertama ini saya dapat amplop ya, keterangan tentang Kyoho nya dari NLG. Oke, kemudian ini adalah ada kulnya ya, cadangan. Ini dia untuk cadangan nanti kalau dia sudah kalah. Ada juga buku panduan ya. Buku panduan di sini sudah berbahasa Indonesia juga. Kemudian ada buku garansi selama 1 tahun. Oke, kita langsung apa lagi di dalamnya. Ini untuk setelan ya, kalau kita mau mau pakai itu mesin planer, langsung kita menyekatnya tidak semuanya, jadi ini pakai penahan, terus di bagian sininya dipasangkan kayu ya, supaya tidak kesekap semua bagian kayunya. Dan ini ada untuk mengasah mata pisaunya. Nah, ini juga dapat setelan untuk ngasah lagi mata pisaunya ini. Oke, ada kunci L saya dapat untuk membuka mata pisaunya ya. Ini kunci L nya kokoh banget. Oke, kita buka. Ini dia namakan dari mesin serut Kyoho K282. Ini nih, kita buka dulu. Ada Kyoho K282 dengan 220 volt dan 580 watt. Kemudian 16.500 rpm, yang sehingga bisa menghasilkan daya pengeluaran untuk daya cepat, putarannya itu lebih cepat ya, dan mengeluarkan angin
untuk si serut kayu yang dalam itu limbahnya lebih cepat keluar dan tidak akan mudah tersumbat. Oke, untuk bodinya ini bagian ini di bawah ini sepatunya yang dibilang sepatu. Ini fungsinya dia menyangga si mata pisau itu supaya tidak terkena media yang mau kita serut, jadi aman saat kita tidak gunakan. Jadi saat kita mau pasang itu tinggal ditarik aja ke atas. Tulisan Jepangnya ini untuk kita lihat bodinya ya, serut-serutan bodinya oke sih, mantap, terbuat dari plastik ya kayaknya. Oke, bobotnya berat lumayan, jadi untuk nyekapnya lebih enak ya. Ini untuk setelannya, penoknya sampai 2 mili, tinggal sisa kita putar-putar saja 0 sampai 2 mili. Oke, ini setelannya beda dari yang lain ya, karena dia ada bisa maju, turun ke bawah, mundur, dia ngangkat. Ini untuk setelan kasih masukin ini untuk penyangga yang di bagian samping. Itu kalau kita mau nyerut-nyerut kayu kemudian cuma nyerut sebagian, untuk ukurannya ya, nggak semua keserut di bagian kayu itu, jadi kita pasang ini dan kemudian di bagian tadi yang saya tunjukkan itu dipasangkan papan atau kayu untuk membatasi supaya tidak langsung terkena sama besi ya, pakai papan. Kita coba pasang dulu, kita longgari. Jadi untuk teman-teman yang mau beli bisa langsung nanti cek di deskripsi ya, saya taruhkan di bawah, karena di NLG ini banyak sekali menjual produk-produk seperti ini, mesin serut kayu, mesin las, ada kompresor, ada bor, ada gurinda dan lain-lain, dan dijamin produknya mantap lah, nggak ngecewain. Oke, ini penampakannya seperti ini ya, tapi di bagian sini nantinya kalau sudah mulai digunakan dia menggunakan kayu ini untuk pembuangan si limbah yang dari dalam itu ya, limbah kayunya. Jadi gimana menurut teman-teman? Kalau saya sih ngerekomendasikin untuk teman-teman yang sedang mencari mesin serut kayu atau planer, bisa menjadi rekomendasi banget nih, dengan harga yang lebih terjangkau, kualitasnya oke. Ini mesin produk baru ya, kalian bisa langsung kunjungi saja, lihat di deskripsi, nanti saya taruhkan di bawah. Oke, ini penampakan dari bawahnya. Ini untuk bagian kalau kita nyerut bagian sudut-sudut kayu ya, ngebentuknya. Ini ada yang agak lebar, ada yang kecil, ada 3 ini, ada yang sedang ya, mata pisaunya. Jadi sebelum kita gunakan sebaiknya diasah dulu ya, kasih tajam dulu, karena biasanya kalau bawaan dari pabrik dia tidak begitu tajam. Dan tadi itu sepatunya. Oke, jadi ini dia mesin planer atau serut kayu, atau biasa sering disebut sekap, terserah pengguna kalian menyebutkan apa, dari NLG Kyoho K282. Teman-teman, jadi kita akan langsung coba mengoperasikan dari Kyoho K282 ya. Dengar suaranya. Bentar ya, karena powernya kecepatannya sampai 16.500 rpm, jadi anginnya yang keluar lebih gede. Kita coba ini ya, ini sepatu-sepatu yang tadi saya bilang.
limbah si kayu yang di dalam ini cepat keluar karena kecepatannya juga sampai 16.500 rpm. Jadi limbah yang di dalam itu kotorannya cepat keluarnya, kebuangnya ya. Oke, jadi ini rekomendasi banget untuk kalian yang sedang mencari mesin serut kayu atau dari Kyoho K282 ya. Oke, jadi seperti itu saja video dari saya untuk unboxing dan review mesin serut kayu dari Kyoho K282. Semoga bermanfaat untuk kalian. Bisa langsung, kalau mau pesan langsung hubungi kontak personal dari PT Niaga Mas Lestari Gemilang, nanti saya terapkan di deskripsi. Ya, ini tuh bisa menyerut sampai ketebalan 2 mm. Kalau yang mesin serut yang lainnya itu cuma 1 mm, ini sampai 2 mm ya setelannya. Oke lah, see you next video.